Di sini jago, di sana gonggong, kalau hitam jangan lu mati. Gue jago, gue lebih jago. Mendingan kita berantem bang, belum kucing. Bang, lu mau tahu? Ya. Bang Krukut Kampung Kering. Ya. Anak gua main di Palmera. Gua jadi takut ada berani. Lantaran di sini ada mantan gua. Ada. Di sini ada, di sini ada. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Pitung Gentar. Take control. Dumbang dambreng aja lu pagi-pagi lo. Bang, kalau masuk beri salam bang. Bang, maaf kata bang. Bukannya saya kagak mau bersalah bang. Saya mau ngucapin abang udah nyuruh aja ke mercon. Ah, baik deh bang. Kalau emang kedatangan saya, sama rombongan kagak berkenan ya bang. Baik deh bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung nari di atas papan, Ini dong makanan tape. Siapa ini selalu di depan? Eh, lu mau makan nyampe. Bukan jamu aku ini. Ini batu. Oh jadi ada rombongan baru datang. Kalau mau bang, bukain pintu. Enak aja lo kira aku buka dulu, main buka-buka pintu aja. Bah, kayu kerondongan, kayu kendali, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk kampung sini kudu permisi. Oh jadi pakai permisi segala bang? Iya bang. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Kramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Kalau niat lo baik, ini gue terima. Bang makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahu deh. Kagak salah, dia rombongan datang kemari untuk apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Iya bang. Bang bicara bukan pawang bicara. Hah? Pawang bicara banyak di daerah sini. Betul. Kalau bukan lantaran opening di luar press, arah daerah agak manis yang rombongan datang kemari. Jadi lantaran acara Indomaret Press lo datang kemari. Iya bang. Kok kata seperti bola dari Belanda kalau udah pulang. Mana? Lo mau ngapain kemari? Ya gue pengen masuk. Masuk. Enak kali ikan lo tutup aja ditusuk dalam kali kudu buangnya. Nih, palang pintunya Indomaret akan tujuh masuk sebelum beri persyaratannya. Pakai syarat. Pakai syarat bang. Paling enak semua tahu dimakan enak rasanya. Betul. Kalau udah satu apa ya persyaratannya? Oh jadi lo pengen tahu yang namanya syarat? Iya bang. Kuda lumping dari Tangerang ke depan mati cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lo biar terang nih. Dulu Indomaret punya palang pintu. Yang mana? Nih, Coba kamu lihat. Ya udah kemarin. Apa? Ya. Lu siapa lo? Gue datang ke sini masuk. Mau ngapain? Masuk kok. Lu ngapain? Gue datang ke sini sama rombongan. Gue pengen ada acara nih, opening Indomaret Fest. Oh, jadi lu pengen masuk opening? Iya. Bang, bulan lu jangan dihitung. Bang baca hati ini kudu pelan-pelan. Maksudnya? Bang, ayo malu sama arwah Bang Pitung kalau lancar lagi main pukulan. Coba kamu lihat. Musik. Tadi anak lo ngiringin Pak Rusli, masa gua ngiringin kayak tukang monyet? Bukan deh. Itu bahasa Sabian. Gimana? Yang gitu. Ngomong doang. Cukup. Lama sebentar sama bayarannya gocap. Nah, baru bilang gocap nongol. ada paling gocap. Alhamdulillah. Lu bukan sembarang lurus. Lurus kamu disuruh batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus kamu punya palang pintu. Mana? Kasih nih, Bang. Oh, jadi abang palang dadanya. Gua gamparin palang pintu tuh. Nah, palang pintu. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Untuk apaan bang? Promo lo. Apaan tuh? Nah. Pegang, Bang. Pegang, pegang. Alhamdulillah. Nah. Jadi hujan duit nih cakep. Nah, Lu lihat lu belakang lagi berada kantor. Oh, punya apa? Keluarin duit. Kagak. Habis. aja masak-masuk lah kan ini dapur, masuk-masuk aja. Minggir. Nah. Apa lu? Apa? Elah. Minggir. Dulu. Nih lu kenalin nih. Aku nih kalau disesumbat nih. Adi asli tulen anak kota bambu kalau ngomong kagak pernah belagu. Makanya dengan anak kota gue tangan lu kan bacot lu bakal gagu. Mak ribut amat. Di sini ribut lagi sono ribut juga. Dewan Barat jangan takut sampai sekarang. Maksudnya senjatanya berarti laksana ayam lo jago, lo jago dan bikin sampai makan. Jangan kalau bisa. Beres ya. Jangan bang, jangan bang. Jangan bang, jangan. Ini mukaku. Ini mukaku. Kaki ke kaki. Ya ilah kakinya dong. Mau diapain, Mas? Mau diapain? Oh, kucing. Mana? Belum. Jadi lantai mah bang. Oh, mati mati. Nah, Golek bang. Bayaran 50.000 yang golek. Goceng. Udah tak hapus tadi bang. Ngapain? Hapus apa yang mana gak kelihatan mata. Golok tuh mana? Golok di mana? Lah golok saya diketekin. Lalu yang namanya hapus tuh yang buat sapu. Golok diketekin. Jangan buat baru jatuh. Iya. Lu kagak ngerti amat udah kering ya. Kayak tonton monyet, tonton sorakin jangan buang. Mati lu. Wah, ih. Karena STM lah. Kurang banget ini. Karena STM mati lagi kok. Gak ada. Belum mati nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nanti juga tuh. Gimana? Punya. Rumah saya masih ada? Lu jangan ketawa-ketawa doang, jangan doang lu. Lawan, tanggung jawab. Juaranya. Ente. Oh jadi lu jagonya. Pusing darah bang. Lu juga kuliah datang. Lu tanya kampung sini, siapa yang kenal gua? Emang kasih buteng, tambur kelapa, anak orok digendong pakai kain. Lu gantengnya kagak seberapa, tapi joroknya bukan main. Apa benar kata gua? Gua dikasih jorok. Bang, malah dalam keyakinannya. Iya. Anjing guling banyak petali. Oh begitu. Baju merah sampai namanya. Gigi, kata. Oh jadi berkelahi di sini pakai nama? Iya lah, motor sih pakai nama. Lu kenalin nama gue Bang Igor Mas Abi, orang yang ganteng matanya jeli. Musuh kagak aja cari, tapi kalau ada pantangan buat lari. Hebat juga Bang mau lari. Gimana mau lari banyak rombongan PA. Nah, saya kalau mau PA ya. Sekarang begini aja Bang nih. Iya. Ayo tonton kayak gini di Kidok Pasar. Yuk tonton rame-rame nih. Jago. Bang, silaturahmi bukan cuma ada di lebaran, kalau perlu dengan kesadaran. Bang, menang kalah bukan jadi ukuran, mending ketika jalin persaudaraan. Nah, tadi aja, apa yang kita? Damai aja. Cantik itu dia. Bapak semalam gua bohongin. Sakit kepala lu bohongin. Nah, Ini. Jangan aja. Lu nafsu amat. Awas. Awas. Tumben ngendut cepet. Lu bak aja dah. Biar aku tunggu nyari. Bang, pohon mangga matangnya gelantungan. Dimakan enak rasanya. Pantes nih katanya nggak ketulungan. Tunggu sawerannya. Lemes banget ya. Ini timbang malu, gering setampang. Yang mau nyawa jangan malu-malu. Duit buat belanja cuma apa-apa. Itu tembolok kali panjangan ikan bawal di pasar Kuitang. Golok daripada buat pajangan mendingan lu jual buat bayar utang. Keluarin golok lu. Golok gua namanya mati lagi malam Jumat gua duit. Goblok. Kali mana itu bacak juga. Awas. Ini golok lu ambil, tadi ini lu ambil. Ambil semua, Bang. Awas, Bang. Pikir jawara lu. Saya butuh bayaran lu. Pakai gue tuh. Ada lu. Iya. Udah mulai masuk belum? Enak aja lu. Masuk ada gua. Ada lu. Lah iya ngapa lu? Bang dulu rawe tempatnya angker. Tanam singkong di tengah hutan. Bang kalau bawa jawara yang keker, jangan kayak yang gonggong pesakitan. Kamu Bang, dulu nih tempat jangkar, sekarang tempat pemancingan. Ya. Tempat pemancingannya di pesisir. Oh begitu. Biar kaki gua kagak keker kayak cacingan. Cewek sini banyak naksir. Selamat berbelanja, Pak. Di sini gonggong, di sana gonggong. Kalau ikan jangan lu mati. Lu jago, gua lebih jago. Mendingan kita berantem bang, belum kucing. Bang, lu mau tahu? Ya. Bang, kerukut kampung kering. Ya. Anak gua main di Palmera, gua jadi takut adik berani. Lantaran di sini ada mantan gua. Ada. Di sini ada, di sini ada. Oh jadi si Sri mantan lu Sri. Saking cintanya sama gue. Bang, dari mana datang cinta? Kalau bukan dari mata itu bukan. Oh itu. Ini hari nggak usah banyak cerita, Bang. Kita butin siapa bakal mati. Musik jadi mana? Potong lu. Aja ya. Boleh. Cepat, cepat. Dua kali, tiga kali jedotin. Enak lo, gua kata emak 3 kali jedotin. Iya, Bukan apa-apa, Pak. Bayaran gocap muka gua penyok. Yang penting sama bendot jatuh gue. Balik sana. Ayo bang. Kan orangnya. Mukanya no, mukanya. Jangan lagi. Ayo. Ya bang. Nah, ambil, kantongin aja, kantongin. Taruh kaki. Nah, 1, 2, 3. Mobil gede. Oh, nah lo, bawa golek dia. Oh iya, gede. Balik PL. Juga mau beneran PL. Kalau bener buntung ya. Kalau nggak bener buntung tau. Loncat. Ya. Jatuh golek. Ya. Ya. Ya, gue dari Jakarta Pusat, Senjang, Keramat Bandar ya, dekat ya. Jadi boleh nih, Boleh masuk, Bang. Bapak Rusli.